Það var góð stemning í verbúðunum á föstudagskvöld þar sem að lokahnykkur listsköpunarhátíðarinnar Hömlulaus 2014 á Húsavík fór fram. Þar var sýndur afrakstur 3 listasmiðja og öllum var boðið upp á heitt kakó. Listamannshjónin Sam og Marina Reeves opnuðu vinnustofur sínar og sýningarými upp á gátt. Sýndir voru 3 stuttir en kraftmiklir leikþættir eftir þátttakendur í leiklistasmiðju Ástu Magnúsdóttur. Einnig var kynntur afrakstur myndlistasmiðju og myndasögusmiðju. Að kvöldi miðvikudags leit ég við í verbúðunum sem heita núna Fjúk og kíkti inn á myndasögusmiðju. So we're doing a comics workshop, and at the moment they're using there's a French group of comics artists who make all these comics that use constraints in order to make the comics. And so at the moment they're cutting up, they've started with 2 panels and then they cut them up and split them up and they try and build around them. And then you have 5 panels and then you cut that up and then you build around those to create 11 panels altogether. So it's kind of complicated. Kind of complicated, yeah. Or complicated to explain, but hopefully less complicated to actually do. But it helps to get a sense of how to build into a comic, because it's all about timing and pacing. It rhymes with the theme without restraints. Yeah, I hope so. Kind of. Are the students promising? Very much so. Yes. Is it important to know how to draw, or do you have to have a sense of story? To have a sense of story, I think, is a much more difficult thing. I think anyone can draw. It doesn't matter how bad it is. It can be exciting if it's bad. Whereas putting a story together is, I think, very, very, very difficult. The art of comics, it's just gone a long way since Tintin. Yeah, I think so. I think there's really interesting and exciting stuff happening in comics at the moment. But yeah, it's not so talked about or so well known, but there's really, really interesting stuff. Afsakið, veistu nokkuð ostinn? Ég var að tala við þig! Veistu nokkuð ostinn? Þegi þú! Þú talar ekki svona við kúna! Nei. Ekki fyndið. Þetta var bara skemmtilegt og við bjuggum þetta til og okkur leið bara svona. Við langaði að gera þetta. Mjög gaman. Var erfitt að læra línurnar? Nei, það voru engar svona sérstakar línur. Það voru eiginlega engar línur, við þetta bara komum á staðnum eiginlega. Já. Góðan daginn, góðan daginn. Megum við nokkuð eiga við eitt orð? Já, hvað séu það? Eins og vistprófbókastjóri, þá erum við tónlistakennarar búin að vera í verkfalli í heila 3 vikur. Já, við erum að vinna í því. Já, erum við að vinna í því? Og hvað eru þið að gera? Við þurfum alltaf að semja bara og þú veist, þetta bara tekur alltaf tíma. Tekur allt sinn tíma? Hver er að gera eitthvað í þessu? Þú ert ekki að gera neitt að döðna. Samninganefndin er að vinna í þessu, ég get ekkert í þessu gerð. Og hvað er þessi fjölda samninganefnd? Já, það málið bara. Já, þetta fer bara alltaf að koma. Það fer alltaf að koma? Vissir þú að ég er með 60.000 króna minni laun heldur en aðrir kennarar? Já, og ég er að vinna nánast 3 klukkutíma meira en þau? Já, ég gerum alveg. Ég skil þetta
Ásta, þetta gekk alveg ljómandi vel. Ertu sátt við þetta? Virkilega sátt. Allir bara stóðu sér rosalega vel og voru listrænir og flottir. Var einhver spuni í þessu eða var þetta eftir handriti? Nei, ekkert handrit, bara spuni. Við vorum búin að ákveða svona smá beinagrind og hvað svona þyrfti helst að koma fram. En svo þetta bara spuni. Síðasta sketsin hafa smá svona politist íváð í honum. Það af því að ég tónlistakennari í verkfalli og þær vilja fá mig í vinnuna. Þær eru kórstelpur, vilja fá kórinn sinn. Okay, so what we've done, we've tried to learn the basics of how to make sounds out of recycled material. So here's a good example. The old water bottle, juice bottle. Put a string through and then play, tighten it, make it fingers. And so it's just like learning the basics of strings. The idea was to really explore how to use recycled materials and things that everyone throw away and to make some new sounds out of it. So that was really, I guess, the creativity without boundaries, was really looking at new ways of creating sounds. You won't be able to pick up the sound when you're going through it, but what you can do, I'll pick up another one so I can show. 6 participants that came and who played around and had fun with the different materials. And did they play music on this instrument or just like experiment? There was both actually. There's a girl called Tina, and she was really good. She was very creative, and she created a little song, and she played the flute bottle, and then other people like Einstein were really interested in creating different sounds with the contact mic, and that was good fun. Packed so many times you've lost track.